Sudem diemban maling mesin kumpo banyu irigasi yang dienjuk dari pemerintah. Saipul yang balek di Jalan Sungai Rengas, Kecamatan Gandus, Palembang, laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami Saipul yang balek di Jalan Sungai Rengas, Kecamatan Gandus, Palembang, sudem kehilangan mesin kumpo banyu irigasi. Atas kejadian tersebut, korban laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bemulo korban yang merupakan ketua kelompok tani dapat bantuan dari pemerintah berupa mesin kumpo banyu irigasi. Sesudem barang diterimo, korban langsung narok mesin kumpo banyu tersebut di gudang yang berado di Kelurahan Pulau Kerto, Kecamatan Gandus, Palembang, dengan caro dicor samo dikerangkeng besi dan meraso sudem aman mesin tersebut ditinggalke korban. Pas pagi harinyo sekiro jam 6, korban yang nak mindahke mesin tersebut ke rumahnyo, ruponyo sudem lenget digasak maling. Korban sempat nanyo ke wong sekitar, cuma idak ate yang tau. Atas kejadian tersebut, korban kehilangan sikok mesin kumpo banyu dengan kerugian diperkiroke 24 juta rupiah. Kito ngelaporke apo, Pak, itu, Pak? Kehilangan. Kehilangan apo itu, Pak? Mesin pompa air. Ya, kehilangan itu, Pak. Malam. Jam berapo lah, Pak? Pagi aku tahu hilang. Iya. Jam 7. Jam 7, ngapo Bapak ngecek? Ngecek lah, balik. Oh, pas ketahuan hilang itu pas Bapak ngecek itu? Iya, nak balik kan hari ini. Yang tahu, Pak, itu banyak, Pak, yang tahu? Hah? Yang hilang di bawah di situ. Kito tahu dak, Pak, yang maling itu? Dak tahu. Ado CCTV dak di tempat kito tu, Pak? Mak ini laporan korban sudem diterimo oleh pihak kepolisian dan bakal ditindaklanjuti oleh Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.